Aqua, Aqua, kopi. Apo ya? Bos. Pek anjiang ni, Kak. Urang masuak jak talaweh sini. Talaweh. Kua, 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 kua. Ikan kapalo. Kapalo lo ya. Wah, di mana ni? Sawah duren. Kayu sawah urang, Win. Ambiak gulai ayam tu lah, tenang. Dek, yang goreng, Dek. Itu ikan tiga buah. Di sini tu ado talua. Tak talua ko sikit sajo nak. Bara buah jo kikil duo. Yo. Ikan duo. Tu, ah. Ikan tigo, kikil duo. Kikil duo. Iyolah, dos tu. Minum, minum. Marah. Main jo abang santan nak. Oi. Ambiak bidang tu. Dia ambiak bidang tu.